Ok. Keu langsa ding hi lo maw? Hello. Label ong sa lian kei nungin mate, ina thu kikup khopna ahi zong ina. A masa penpen ina maw music tum lam pan ina dong nuam masa hang maw. Hih banga Kawlgam bup khawngah mi minthanga mate, ei mite i ong angtanpih mahmah Kawlgam bup khawngah mi minthang velvel a nong om theih nading uh maw. Nong om theih uh pen angtang mahmah ung cih zong ong gen nuam masa ung ina. A masa U Cin Pi nong dawng masa inla music tum pen maw bang hun a kipan na hiam, tua ciang ina bang band a tum na hiam? Hello. Damtek ung maw koi. Ong kipuk pui ma kena. Kei pen professional ka tum 1991 maw. 1991 pan 2016 ciang Lazy Club thadah hon band tawh na tum ing. Ok, ciangin a 2016 panin a tuni ciang Oxygen ci-in a na tum ung ko member teng tu laitak. Oxygen ah lead guitar boy in tum maw. Tua ciangin ah drum pen Mara Khai in tum. Tua ciang keyboard pen Miu Zaw, bass pen kei hi. Tua teng in teh. Lungdam ei leh, U Deih Pi nang e leh. Music tum ci lai na. Single na hiam ci masa ei leh, nang single maw leh, tua gen phot deuh leh. Mipi lam pan. I min tangval sa zel e maw. In zi khat nei ngei. Tua hi leh maw, na music tum, guitar na tum pen bang hun a tum, bang hun pan kipan maw? Bang hun pan kipan a tum na hiam, tu laitak bang band a tum na hiam? Ka music tum cil pen ka sin ahi lo maw, Sentung ka tun lian pen, Sentung a ka tum lian pen 93 kum hi na, tua khit tak ciang ka tum cil a kipat Falcon Band tawh tum in ah, tuni ciang dong ka lawmte bang om nawn lo kei e maw. In US ciang paisan na hih ciang vua, tua phadawm lai, kimu kik thei lai, pawlkhat a nuam zaw vangam khawng paisan gawp uh e. In ka tu ciang ka tum uh pen Falcon Band tawh tum in ah, tua pen tua ciang hi phot in a maban pen zop ding om lai inteh cih ciang hi phot ei. Lungdam ei leh, a zom a Mung Bawi, nang e leh bang hun pan music tum lam kipan maw, tu laitak bang band ah? A kician a professional ka tum bel 2008 pan maw, drum ka tum in ah, ka sang man ciang maw. Sang man ciang tum ing in ah, tu dong ciang tum to in ah, tu laitak ka tumna pen Big Bag ah tum ing, permanent e maw. Lungdam ei. In ah, tua khit ciang gospel lam ah pen hih FGA, Zangkong FGA ah pau in ah, music tawh volunteer pau in ah, hih praise and worship khui Sia Thang Tawng, Sia Khual Pi, Sia Angeli cihte pawl maw, Sia Kim Pau te pawl. In ah, gospel lam ah zong Pasian kihel theihna hong pia maw, lungdam ei. Lungdam ei leh, Mung Mung nang e leh bang hun pan kipan a hih keyboard na tum maw, tu laitak bang band teng a tum na hiam? Ka tum theih lian bel 2000 kim khawng in maw, tan 8 tan 9 khawng a kipan in sin in ah, recording cih khawng tuitung masa pen 2001 kum khawng hi. In ah, tua a masa lam ah band bel a tuamtuam, a ningning a pa kawikawi pong maw. Cih dan in ah tun lawlawse bel meng a bel hih Doron ka ci uh maw, hih ei miten zong hong zang zel sam, tua dan pawl. In ah lungdam ung. In ah tua teng ah meng a tum in ah, a dang ah zong hih a tuamtuam zong tum kawikawi ci. Tua teng hi. Ok, lungdam ei leh. Lungdam ei. U Khup Pi leh nang bang hun a lasak kipan a, bang hun a hih music lawka ci di, nong lut na hia ci, nong gen thei dia? Tai lawka ci. Tai lawka, sing tan maw. Music la ka sak pen, nidang Laizo sang kah kawikawi in tuate ah sa kawikawi maw. Tua ciang biakinn ah YC khawng zong sa ngei in ah, khui ka tuan lian pen 2010. pana khuituan kipan pan ing. Okay, lungdam ei leh, U Teng Khai leh. Kei pen 2008 Zomus Khuado mate inah tua Zoliannu ka sak le lamthak ka sak tua paninah kipankhia ing ei, studio ka lut maw. Okay. Tuna a vekin mate khat dong nuam e maw. Tua pen hih music na tumna, U Cinpite khawng hi zong kum tampi tak hi ta maw, i veka hih lai tengah bang hi leh a vek ua. Kum tampi tak na tumna sung ua, na lasakna ua hi zong a mat tei a mahmah bang nong gen thei uh tam na vekun? Hih lam pan i pan dia. U Mung Mung. Hai, khat ta tek gen leu teh. I vek ta gen zia. U Mung Mung nong gen thei dia leh. A mat tei a ci ven maw. A mat tei a bel tam peuhmah inah. Na mangngilh thei lo. Khatvei ka phawk zal khat hong gen leng bel, i uk mahmah laitaka khatvei i u lamten bang ci dia mun hong pia lo e maw. Mun hong pia lo thei. Tua khatvei bang kei mopawi ah, khat ka ute mopawi khat inah Zangkong ah, band khawng hi ei ciangah ei bel naupang inah uk lua inah tum nuam inah. A yangah tua tangah a tumte om e maw. A nidang ciang bel ka lawmte khawng suak sam inah ei yangah. Tua lai-ah kei a keyboard pen va khoih phei pah se kai ciangah tuate nuate inah hong tu, hua lam pai ci inah. Tua dan ang hawl khe ngei e. A yang, a nidang ciang bang amau tawh band khat a tum khawm ngei lai ci dan inah. Tua mat tei a. Ci mai ni. Lungdam ei leh U Dei. U Dei pi. Na mangngilh thei vet lo a mat tei a mahmah. A mat tei a cia gen ding lian zong tel vat kei seng kei bang. Guitar ka tum khak mah a mat tei a hi lo dia maw. In, US kong pai um ap kia ding a mat tei a hinte zong ka tangthu ding hinte maw. Bang hiam cih leh, U Cinpi zahtak mahmah music ah U Cinpi zong kikhawl kha. Tua ka tak ciang keyboard siam mahmah Mungmung tawh kikhawl kha. Tua ciang drum siam mahmah Mungbawi tawh kikhawl kha. Tua khit tak ciang lasak siam mahmah a Khuppi tawh ahi zong Teng Khai tawh zong kikhawl kha. A Teng Khai bang la phuak zong siam lai. Tua khit tak ciang Ni Neu tawh zong kikhawl kha. Halleluiah. In kei a ding tua pen a mat tei a peuhmah inteh, in ka tangthu ding inteh. Tua khit ciang guitar thak zong khat ngah kaih ciang maw. Lungdam ei. Lungdam ei leh U Pi, U Cinpi. Gen ning ka cih teng deih bin na gen mawk ve. Bei hiau ve le. Tua hi leh a khel gen lai sam hang inah. Kawlgam ah Mya Ei Nyo a cih mate. Tua Hermitage. Koi teng ci mawk le Hermitage mi buai man kikah tua Mya Ei Nyo ah khatvei tum inah. Tua stage pen amau sing tawh bekbek na lam uh e. Hei ciangah guah zu le amau tua teng, nisa le tua teng, vuke le zong tua teng inah. Khatvei tum palua kisa tua stage tung pana deihtak a tan inah lut suak. Lut suak in Pasian hehpihna tawh ka guitar le hia, ka ban lian inah hong dom kik lian nei maw. Tua hi, dena ka gen nop taktak bel deihpi hong gen in a hiangah a kibang lo dih. I gen ciang tua khawng suak guam peuh. Mungbawi. Kei pen dena cih dana hih a pualam ah zong pau en inah tua khit ciang biakinn ah zong lah deihtak pau en veve kai ciangah mun nih ah a om dan kibang ahi ciah big bag ah ka lut tung bang la taitai inah kal nih bang taih khit ciangah ni khat la taih khit ciangah ka lasapa cia pau inah kiho tukhawm inah Mungbawi, pina tawh na style hong laih mai ve ci e. Puansilh dan maw. Kong en e ciang pastor tawh kibang ci e. Kei pen shirt inci tawh hi inah i sitset inah long pant i ci inah pai kai ciangah lamla bi khuai inah i ci om sitset e maw. Tua ciah biakinn pan pai ai kei zong zum kah cih dan tawh kibang inah tua dan ah style laih mai ve ci. Hong request in ci siang gen tua bel a mate-ah vat in ah tua gen thei, lungdam ei. Teng Khai. Kei a dingin ah a mate-ah pen dena ka gen maw, Zolianu, rap ka phuah lak pan zong ka phuah cilcil pen mah hi, love song a ka phuah lak pan zong ka phuah cilcil pen mah hi in ah, ka sakpih pa tua tuang mate in ah, hih lam sangkang pai, amah accident hong tuak in ah a nuntakna bei in ah, tu dong ciang mah zong Zolianu ka sak ciangin ah kei a ding a mate-ah hi maw in ah, tua a mate-ah a masa pen hi in cin. A nihna bel dena U Deihpi hong cih, ka ute, kei a dinga ka u vive maw, ka ute music Zomi sung Kawlgam lakah leitunga mi minthang teng tawh kithuah kha a, note mai-ah Pasian in thupha hong piakna pen kei a ding a gen zawh loh a mate-ah pi pen hi ei, lungdam ei. Khuppi. Mate-ah bel tam mahmah in ah, mate-ah mahmah khat ah pen khui ka kipat pen 2010 hi in ah, ka kipat cil lai-a sum haksa hi ciang, hiah lawmte khat in ah hong thohsak ning ci hi in ah ka ding piak e. Tua leh 2013 bei kuan cianga ka khui man e. Tua hong ci piak lang pet tua lo khui la man ta in ah, tua pen a mate-ah mahmah in te maw. Tu dong mang pet tua nai lo lai hi. Tua khit ciangin ah ka khui laitaka ka khui ma deuh ah, ken nidang Kuang Band a cih pen la siamsa mahmah e. Tua leh khatvei YCA la sa pai in ah ka sak cil ni e. Ci sam hong kia sak cil ci leng. Tua ciang ka man ciang man keng thei ngei lo sam in ah, Khuppi, na min bang hiam hong ci maw, Khuppi hi ka ci leh. Khuppi, na min bang hiam, Khuppi. Tua leh tua Kawl min piak ka hih ciang a man ka min thei lo e. Tua tu ciang kei zong Khuppi ka ci leh, aw na aw lamdang hi, khui na tuan nuam hiam ci, tuan sawm keng, kei ah hong sa maimai hing ci in ah, nidang ciang hanciam le cin, na aw ah lamdang khat pa za ing ci in ah, tua pen kei a dinga ka nuntakna bang ci hiam leh, ei, bang ci dia, i pi muh mahmah khat maw in ah, tua hong cih kammal pen ah tawna tampi hong pia tuam maw. Tua ciang Leiphiu leuleu in ah ka lasak laitak Cinat Day ka sak ni lian ah amah CNC Cawng e zai ah hong pai e. Kei lasak kei ka man lian leh amah lut in kei tua la tawh video kizai e maw. Tua ciang kei zong zum kai cia, cia ding ka cih leh la piang sam lo hi cia, inn nungah ekbuk sungah nailang khawng thu e. Tua pen a mate-ah mahmah in te. Tua zong zong sang suak in tu dong a ka paipaina ah dai leng a thapai hi. Dena zong sawtpi tak mate. Ok, U Khuppi hong dong sawm nuam e maw. Tuna album, single album na bawl khui nih mate. Zola khui khat le Kawl la khui khat mate. Ina, a dang om lai hia la? Om nai lo. Tua nih hi pan Zola khat. Ok. Ina. Aw, tua tu laitak pen Kawl la khui nihna bawl ina. Nung Aussie ka va zil leh thapiak, khangnote thapiak nang gen in ci in ah, Mangla khawng sa ni cih limgel lo kei ciah, i genna mah tangtung sa nuam in ah, Mangla khat zong thei ngei. Lai in maw, tua Kawl la khui, Kawl la khui sungah Mangla pa po khat le Kawl la po 13, po 14 hong pai in cin, tu laitak Ci Sam Mawng in ah mixing hiah ko band teng le ka lawmte in ah na suai laitak uh in ah, po nih cian lai, po thum cian lai maw, in ah mai kha hiam khat ang hawm ngel nung in ah, no hita khangnote in zong na ngai le uh cin zang no sa maw kei nute, ci zong kei. Bang kha ciang ngah ding? Ci Sam Mawng bel kal thum hun hong pia in cin maw. Aw len hei mai ve le cin, ken hun pia in kal thum maw. Ina, bang hanga Mangla sak ding tha pia, bang hanga Kawl la sak ding tha pia, tua nong gen thei dia? Amah pen hi nana kei ngaihsutna dan hi leh maw, Zo la i sak leh pen ei Zomi teng bekin thei ding. Kawl la sa leng. Ok. Kawl la sa leng i Khalkhate, Falamte, Lusei, Kawlgam bup maw, Mon, Yakhai, Shan, Banya, Wate mah kong ti na wa. Tu ciang a, Mangla sa ina, i la bang kitheihpih zenzen a leitung bup hi ziau ai ciang ina. Ok. Tel ziau ni mah ka gen nopna. Tua ciang a, hita khangnote bang hi leh Zo la zong sa mah ni maw. Tua sang ina Mangla khawng sa zaw leng i gilvah baih zaw inteh maw. Ka cih ciang Zomi neu muhna ka cih hi lo e maw. Kei bang Yangon a khang kei hang Kawlpau bang tun hong siam lo e, Mangpau hong thei lo e maw. Zopau mah siam pen ahi hang Mangla sa ngiat ding. Mi nong thei ngiat ding. Amen. Khanto sawm ngiat ding maw. Khangto ngiat ding. Ina tua a gen mah bangah tua hih laitak i musician te zong maw, ei Zomi sung bek ahi lo, Kawlngam mi khempeuh sungah minthang ngiat mate. Ha Zomite, Zomite cia hong etpina uh zong hi, i musician te hang zong hi cih pen i angtang mahmah hi mate. Ina, U Teng Khai, bang dan a la phuak cih dante ciang tua, hih music tungah na muh dan maw, tuate nong gen thei dia? La phuah tawh kisai bel ken ka phuah ciangin ah, a tamzaw a aw le a mal thuah khawm maw. Ina tua thakhat thu a phuak ina, thakhat thu a phuak i cih cianga pen i lungsim sungah hong suah hun om ina, tua hong suah ciang, tuhun ciang bang bel phone om in tua voice recorder khawng tawh a melody le a mal i ngahte pen tua tawm khat, tang khat mate, gual khat gual nih ciamteh ina, inn tun cianga hun lem om cianga guitar man ina guitar tawh phuak. Ka la phuah tamzaw pen guitar tawh phuak ing, keyboard khawng tawh zong bel khat veivei phuak. Ina la ka phuah ciang ina tunai bang bel love song pen phuak zo nawn keng ina, Pasian la a hong suak dandan ka lungsim sungah Pasian itna ka feel le zong Pasian itna dana phuak, thuakna om le zong tua dan ina phuak zel ing ei. Lungdam ei mate, tua le hia i musician te lamah pai ni ina, a masan U Cin Pi mah dong masan in mate. Ina Kawlgamah mi minthang khat maw, mi minthang mahmah khat na hihna hangin zong haksatna tampi na thuak om ding maw. Tua haksatnate palsat a, i khangno hih guitar uk music te adingin maw, a manpha mahmah kam khat kam nih, bang cih leng i goal tung ding cih ahi zong maw, hih awng min mu i ngah nading bang teng kisam, i nang nuntak zia ahi zong nang phut khak maw, kam khat kam nih nong gen thei tam? Koi kipat zen ia le. Ka gen theih luat tam ken maw. Music a kipan mate hi art mate art, nupinya bel. A masa penpen uk taktak ding kisam inteh, i uk taktak ding kisam inteh mate. Uk cih ciangin ah, kuamah tawh zong genteh thei lo hi ciang i tawh mah genteh mai nin maw. I uk taktak ciangin ah an zong kingawl zo a maw. Tua khit ciangin ah, hun le nai cih khawng om nawn lo maw. Uk cih takah uk kitum kei ngeingai. Tuhun ciangin ah, zing khawng sangin ah baih zaw sa ing kei muhna maw. Online panin zong tampi tak kingah theihna tampi tak om, tua khit ciangin ah ei theih nop, ei i leila nopna teng khempeuh, ei gei ah om pah lian maw. Zing khawng a bel hileh en mah zong tangtang. Ina, i ngah ciang kinuam mahmah. In, tua lo ngang gel ni om kei ina, uk taktak ni tua hi. Lungdam ei le, U Deih Pi. Music, ka music tua ciang ka tumna ahi zong, tua ciang tha kong piak nop ahi zong, tua lai-ah ka music tumna sungah hamsa ka sakna pen tua tawmcik kong gen nuam a, tua khit tak ciang i hih lai-ah te tha kong piakna tawmcik tha kong pia ning inah, i a sau le lah na ngaisak un la. I a tamzaw hih lai-ah te bel khang, hih lai pan a khang tam in maw. I temsik a upa deuh ten thei ding. Ko hun khawng a pen den mungmung gen bang a e, i guitar khawng tum nuam le hang pangpang ku le. I ngasa siah, ngasa ai siah ciang nga koi kha inah, i ong awk ding ngak de da da na maw taw. Guitar pen biakinn a khat om. Tua khit tak ciang i veng bup kipawlna guitar khat khawng om e. Aih ciangah guitar pen kitum khak ding hamsa mahmah. La ki-uk si e. Tua kawmkal pana guitar, kei bang guitar ka tum zawh 93 pana guitar tum pen kum 2001 ciang guitar khat nei zo pan. In tua pen ka haksatna pi pen. I neih loh kawmkal pana sin tata, hanciam tata, tua pana i ka haksatna pen bang hiam cih leh, ei mite haksatna, i Zogama haksatna a van ding om lo. In, Hih lai-ah te tha kong piak nop pen hih lai leuleu ciang a hun ding om lo maw taw. Guitar deih leng lah lei thei. Keyboard deih leng lah lei thei. I tak cianga in tha kong piak nop ah hih lai pen American a i tak ciangin ah hih lai pan i bangbang ahi zong a ukte in ah limtakin ah hun pian den uh cin pi cih bangin ah haipih lawh liang ding, crazy ding ah, tua crazy le uh cin i ko bang guitar khat vei ka tum khak nang vua nai nih nai thum bang gal ete ngak e. Tua zah cianga crazy. Ahi cianga no zong crazy le uh cin a van pen na gei vua om aih tak ciang leitung bup a minthang ding na aih tak ciang un ah tua leitung bup a minthan theih nang thu aih tak ciang leitung bup a minthang le hang leitung bup a zong sumhau zong suak pah ding in tua aih tak ciang laite bang i hai lawh liang man crazy liang mah un uk le uh cin hong deihsak ing ci. Lungdam ei. Lungdam ei le Mungboih nang ei le. Kei a khat kong thapiak nop a ti khan ding maw? Ti khan ding thupi sang khat veivei cianga thuak zawh ding maw? Ina khat veivei cianga ei tum ding cina ei tumsak ding ahi zong ei sam ding cih khawng ahi zong ong kicina kamciam pia ina a yanga ong kisam lo, ong kitumsak lo, ong kisasak lo cih khawng om thei. Tua cianga ti khan thuak zawhna kisam sang Pasian hi a hun ngak ding maw? Pasian hi hun ngak theihna kisam sang. Ina Pasian in a theih loh bangmah om vet lo ong ci aih cianga i nuntakna sunga tua dana mi hi nawlkhiatna khawng i tuak khak a le zong pen Pasian theihsa a piang gegu aih cianga Pasian in a hoih zaw khat aih kei le a hun khat a koihna hi thei aih ciangin ah lungkia lo dingin ah Pasian mah encik dingin ah i hanciam ding pen hanciam ding, i licin dingte licin ding, study dingte study to dingin ah tua thuak zawhna Pasian vanglian khut nuai a kiniamkhiat dingin ah thuak zawhna tawh ngak dingin ah thadah lo ding. Ina cih khat thuak zawhna maw a dikah kong gen nopna bel thuak zawh teuhtauna a hun khat a khuai an zi khat Pasian in hong piak hun ding thuak zawh teuhtauna tua thupi sang. Lungdam ei. Lungdam ei le Mungmung. Ken bel ka gen ding tam lo kei a yang, thupi ka sak khat bel i talent, Pasian piak talent bang hiam cih i tel taktak masak ding thupi sa hi. Tua lopi a bang ci a pawlkhat ahi hih khawng om in ah i aw hoih lam hiam, aw hoih lo lam hiam zong thei lo thei e maw? Cih dan, pawlkhat tua dan tawh bing hih pong in ah tua pen sawt lah lem khol lo bang ci a cih dan in tua Pasian hong piak takpi hiam, bang lam talent hong pia hiam cih thei masak ding tua khit cianga dena i cih dandan teng hanciam leng cih bel tua khan gen nuam ing ei. Na sia i cih dandan teng mete. Tel tak heng maw guai cih dandan. A zomah teng khai na nge leh. Kei bang bel a lasak bel a siam hi lo ci ni maw? Ina laphuah tawh kisai in bel laphuak a kipante ahi zongin ah la tampipi ngai ding mate. Ina la namkim ngai ding ina tua lampi la tampipi ngai leng tua tungtawn ina ei ong idea khat ong pusuak in tua pen hoih zaw hamtang hi cih maw? Ina ken tua khangno laphuak thak ding a kipan ina laphuak nuamte a ding ina la tampipi Mangla Kawl la ngai le hang tua hi leh i Zo late zong ong hoih ina ong khangto mahmah ding cih ken tua muhna nei ngei. Lungdam ei le Khuppi. Nauciata ei cih i phawk hun pen i nuntakna pen a hun lap lai hun na hi thei zaw hi cih ken gen ning ei. Lungdam ei le mate. Tua cing ci phot lo dia mate guai dot nop a nei i om dia. Lungdam ei le tua le i music tumte ta le lasate hi ta le maw tutna tawmvei ong tutsak unla khangnoten hehpihna tawh tutna ong hepsak kik unla. A nuai a kicihna. Sorry.